Hidup mic eh. Bagong. Bo. Bagong. Bo. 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 Nih, nih. Inggih Ratu Sembahing wang ring yang nyuryeng. Sing ada nih yang kawi. Dini harus nih ada. Nih jemak. Ulang, ulang. Ulang, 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 ulang. Nah, sing engken. Sing engken. Kajangin kali anggon ini, anggon pembuka. Inggih Ratu sembahing wari yang kawi nyuryeng sarat. Ya. Oh, subuh nak senior kat urukang bin. Inggih Ratu sembahing wang ring yang kawi nyuryeng sarat. Inggih. Atur pamurwaning titiang majeng ring Paduka Betara Maraga Hyang Kawi, sane banget mapasueca nyuryanin sadaging jagate. Ya. Entas ing kalaran. Riantukan wantah puput Paduka Betara sane mrasidayang ngruak utawi nyuda mala sakancaning papa mala klesane utawi lara rogane. Ya. Ngulon iki hanapi. Sampun rumasa pisan titiang ring padewekan, banget tuna ri sajeroning daging-daging sastrane. Ya. Gawe resi ngurit ulung. Sakemaon kanjekan mangkin, purun prasangga padewekan titiang nyarengin milpil minakadi pakaryan Ida Sang Rumaga Resi Agung. Ati saya dibya haji. Napike mawinan sakadi asapunika Riantukan banget pisan mautama. Makadi punika pakaryan Ida sané dahating luih pisan. Haran asta dasa parwa. Riantukan sampun katloktah, sampun kasub ring jagaté, parwa sané makatah plekutus pisan, sané kapesingin punika Sang Hyang Aji Asta Dasa Parwa. Pamurwadi parwa iku. Inggih punika parwa sané kapertama, tan ja wénten lian wantah kapesingin punika Adi Parwa. Upaksameng Resi Byasa tan alpaka. Nika kemawinan banget titiang ngupaksa majeng ring linggih Ida Begawan Byasa sané kalintang mautama, moga riwastu titiang nénten kakeneng tulah pamidi, nénten kakeneng alpaka. Riapan nirwa gawe haji. Riantukan purun prasangga padéwékan titiang puniki nyarengin milpil, nulad minakadi pakaryan Idané sané banget mautama. Amuspa ring Padma Sarang. Tan mari raris titiang nyembah mangubakti, linggayang titiang punika ring Padma Hredayan titiang puniki. Pamurwaning ikang katon. Inggih. Maka pangawit caritané sané mangkin jagi kawitin titiang antuk midartayang. Umutermandara giri. Inggih punika wantah utsahané mincrang makadi gunung Mandarané. Ya. Ri kanang kang sirar nawang. Mungguing genah mincerang Gunung Mandarané nénten wénten lian, irika ring segara susuné. Ika amarta umijing. Wantah mawit sangkaning mincerang Gunung Mandarané ring segara susu, nika pinaka jalaran mawastu medal punika amertané. Ya. Gawe dewa detya nguning. Indik utsaha mincerang Gunung Mandara punika kakaryanin antuk para déwatané, rauhing punika sakancan detyané makasami. Asuh ucang srawa metu. Lian ring medal amerta, naler kadulurin punika medal jaran putih sané kapesingin Ucih Srawa. Dumadiaken Sang Winata. Mawit saking kuda putihe sane ketah kasengguh Ucih Srawa, wantah nika pinaka jalaran mawinan raris Sang Winata. Inadiaken ulun nguni. Sane dados jalaran mawinan Sang Winata kadadosang panyeroan duke sane dumun. Sang Kadru. Sane nadosang Sang Winata dados panyeroan boya lian wantah mawit saking Sang Kadru. Gawe nira matahana. Jalaran Sang Winata kadadosang panyeroan, mawit sangkaning kalah matoh-tohan sareng Sang Kadru.